Oh, wow! Whoa. Danke. So gut. So gut. Restliche Schweizer Frauen haben keinen Bart. Die St. Gallner Frauen haben Schnauzbärte. Die haben unten Bärte. Oh, aber das andere Seite, geil. Aber das andere. Wow. So schnell ist keiner irgendwo. Speedy B, Speedy Bo, von Nogales bis Madero, die schnellste Maus von Mexiko. Im Maul. Und ich bin ziemlich sicher, dass die von meinem Hund sind. Und das macht mich gerade sehr, sehr. Hundehaar im Maul. Jetzt, wo ich daran denke, dass es Hundehaar könnte sein, wird es richtig schlimm. Hilfe! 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 Ich lecke! Oh! Was ist los? Komm noch mal, Rampus! Ja! Oh ja! Uhuhu. Schau genau, schau genau! Schau genau! Wie er das geht! Das ist gut offen da. Ich habe irgendwas wie das Gefühl, irgendeiner verarscht mich wieder. Hä? Ihr verarscht mich doch. Anders kann ich es mir nicht vorstellen. Das geht's doch nicht. Oh, der hat ja keinen Schuss und nichts, kein Druck auf den Stock, nix. Du, was hast du für Leute in deinem Chat? Wer? Ja, du! Was ist das für ein Huren-Spammer? What ist hier los? What? Er wird nicht seines Lebens froh. Speedy B, Speedy Bo, zu guter Letzt siegt sowieso die schnellste Maus von Mexiko. Delfintrenner in Arosa, ja. Ja, das war eine schöne Zeit, ja. 4 Jahre lang, ja. Und dann habe ich das Camion-Fahren für mich wieder entdeckt. Yes, ja. Hä? Was ein bisschen habe ich mitgenommen? Was hast du mitgenommen? Was? Geissböcke? Nein, die kann man nicht mitnehmen. Das geht nicht. Das geht gar nicht. So. What? Was ist da? Was ist los? Dixwil! Was ist das? Dixwil, ja, herzlich willkommen, schön bist du da. Ich glaube, den habe ich noch gar nie gesehen hier. Was ist das? Was ist das? Wir geben immer spezielle Grüße. Weißt du, die Töfffahrer, die grüßen einander immer so. Und die Tuner, die Autotuner grüßen einander immer so. Und wir Lastwagenfahrer grüßen einander immer so. Ja, so erkennst du Lastwagenfahrer. Ja. Now, what the fuck's Ich the auch. problem? Vom Schneeballschnabel bis zum Po, Speedy B, Speedy Bo, verschafft ihm Ärgernis en gros, die schnellste Maus von Mexiko. Aua. Au! Und gäng tut's weh, wenn's lang nicht mehr machst. Schon ist voll. Hey. Was? Hey Activision, fix your fucking games. Nee, ehrlich, Mann. Weißt du, auf Activision, genau, scheisse. Haben wir zwar nur beworben als Nashornjäger im Dalhölzli, aber dann hast du gesagt, nein. Na, das geht gar nicht, hä? Wo, Klasse, wo? Oh. Remix. Oh yes. Oh wow! Oh, voll am Kopf an! Wow! Danke! Die Hand schmeißt mir das Glas an Grind, ey! Geht ja wohl gar nicht! Danke, Pam! Kenny, what's happening? Keep Duck away from the windows. Jesus Christ. Get in. We're leaving this crazy bitch. Couldn't be trusted, Lee. Speedy Bee, Speedy Bo, immer wieder frech und froh. Speedy Bee, Speedy Bo, die schnellste Maus von Mexiko. Jawohl, jetzt 31.004. Platz 90! Platz 90. Das hat es noch gebraucht. Bleib grün, bleib grün, bleib grün, bleib grün, bleib grün, bleib grün. Uah! Jetzt hat Soske fast wieder überstellt. Hast du das gesehen? Da hätte der Chef gar nicht Freude gehabt. Wenn ich mal schon wieder einen kaputten Lastwagen heimbringen tue. Oh! Tja. Oh, Schiff. Wo willst du die Ladung haben? Wo willst du die Ladung haben? Das habe ich das letzte Mal meiner Frau gesagt. Wo willst du die Ladung haben? Du hast gesagt, mit Job ins Gesicht. Ja. So. Ja, lieber Raffi, ja. Schönes Bier, ja schönes Bier gewesen, wenn ich hätte ist ja ein guter, ja. Ein feiner. Also ich muss jetzt da Schluss machen, weil eben, wie gesagt, mit noch Familie und so. Ich meinte vielleicht der Haufen Hupo etwas. Ach, sie trifft die huren Löcher oben nicht. Ja, jetzt liegen wir da halt, ja. So ein Scheissdreck, hä? Had Lee with you this whole time. I don't care what he did before. You know? Yeah, he told me. I don't give a shit. If we keep you with us, how long until you get me? I was trying to protect all of us. Alter, das ist ja für mich schon fast pervers gewesen, eure grüssige Sicher. Mit ins Gesicht.